Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 Ekim değil mi? Bugün 10 Ekim ve yeni YouTube videosuna başladım. Şimdi Perşembe günü okuldayım. Stajım bitti. 3 günlük bir stajım vardı. Bakalım bugün okulda ve gün içerisinde neler yaptığımı vloglamayı düşünüyorum. Umarım başarılı olabilirim. Bir de bugün okulumuzda şenlik var sanırım. Kalmam muhtemelen. Artık yaşlandığımı hissediyorum. Şurada da Kübra var. Görünüyor mu bilmiyorum. Ama bir şeyler çekebilirsem çekerim oradan. Kamerayı şimdilik kapatıyorum. Birazdan dersim başlayacak. Derse gidiyorum. Öpüyorum sizi. Havva'yı çok seviyorum. Havva, abi sıcaktır geldik. Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne? Arkadaşlar şimdi Hanife, Seda, Emel Osman diye geçiyor adı. Zehra. Eskiden Emel. Ben bu grupta Emel'i hiç sevmeyen kişiydim. Arkadaşlar Emel sınıfın o hani grup WhatsApp gruplarını kurup da bütün herkesle iyi anlaşan Evet, birinci sınıf tam. çömezi olur muydu? Bir de yaşı bizden büyüktü, tamam mı? Nasıl bize... Tecrübesiz buydu. Aynen öyle. Dayak mayak yiyormuş. İlkokulda. Bir şey söyleyeceğim. İlkokulda dayak yediğin olayı anlatacağım. Bakın bir dakika dur. Bir es vereceğim. Niye amcanla yengeni al? Şimdi Emel çok dişli bir kız gibi görünüyor yani. İnsan görünce böyle bir ürküyor. Bir de çok konuşkan. Ama onun şöyle bir yanı da var. Asla görünüşüyle kendisinin alakası yok. Lütfen bize olayı anlat. Şimdi ben ilkokul 4'e falan, yok 6. sınıfım herhalde. Biz serviste falan gelip gidiyoruz arkadaşlar. Köy Hem de bu olay. Tamam mı? Servisin önünde de her gün biri oturuyor. Değiş tokuş oturuyoruz. Dün oturan kız da bugün gelmemiş. O bugün de benim sıram. Kız da geldi yanıma. Biraz böyle kalıplı cüsseli. Bana dedi ki, yok saçımdan tuttum. Burada ben oturuyorum dedi. Ben de dedim ki, iyi de dedim bugün benim sıram. Söyle bakalım kim oturuyormuş orada dedi. Ben de dedim ki tamam sen oturabilirsin. Sonra o ara dedem geldi. Dedemin elinde baston vardı. Kızın eline bir vurdu. Dedem beni kurtardı. Bugünden beri dedem benim süper kahramanımdı. Dedeler iyi ki. Şimdi fotoğraf çekmeye geldik. Gün devam ediyor. Okulda şenlik vardı, hiçbir şey çekemedim. Şimdi fotoğraf çektik. Kızlarla yemek yemeye gidiyoruz. Kübra staja gitti geldi. Onları netlemiyor kamera. Neyse şu anda Çalıkuşu'na gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz, çok açız. Bir de bugün bir tane takipçim yanıma geldi. Aslında daha önceden Instagram'dan konuşmuştuk. Mesaj atmıştı bana. Oh, hatırlıyorum oradan. Ama yüzünü hatırlamadığım için ilk böyle karşılaştığımız anda falan olduk yani. Ama çok tatlı ve güzel bir kızdı. Zaten aynı bölümü okuyormuşuz. O 2. sınıfmış. Öyle işte. Mutlu oldum yani bugün yanıma geldik. Yemek yemeye. Tamam ikramımız çok güzel de keşke kaşık vermediler. Bizim kaşığımız vermediler yani yapacak. Değil mi acaba? Oh my god! Bu nasıl domates çok? Ben gerildim. İsteyeyim mi? Tadı güzel bu arada gerçekten. Bak. Şimdi Nurgül kamerama bir dakika. Nurgül maça aldı. Biz de deneyeceğiz. Beğendin mi? Grup çok ağır. Şimdi ben normal hayatımda kınadan nefret eden biriyim. Hayır kınayla hiç alakası yok bence. Çok korkuyorum. Yalan mı yoksa bu? Yok. Grup olmasa ne de grup olmasa Ama ciddi. güzel bence. Arkadaşlar ben beğenmedim. Ben fena değil. Ben kim? Yani şurup olmasa şurup olması çok kötü gerçekten. Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Derinde bir yerde Bunu gerçekten özgür hür iradesiyle içen insanlara ben saygı duymuyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yurttayım tüm gün boyunca ve bugünü vloglamak istedim. Çünkü bugün biraz fazla işlerim var. Dolabımız dağınık. Onu toplayacağız. Ondan sonra birkaç yapmam gereken işlerim var. Kamerayı açıp konuşup daha sonra işlerime geçelim istedim. Bugün siz de bana eşlik ediyorsunuz. Umarım videomu keyifle izlersiniz. Bu arada yüzümde hiç makyaj yok. Zaten sivilce tedavisine başladım. O yüzden artık böyle tamamıyla kendimi olduğum gibi paylaşacağım. Yani yüzümü sivilceli de göreceksiniz. İyileşme sürecine beraber tanık olacağız. Yüzüm bu arada şu anda böyle. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Umarım süreçten memnun kalırım. Kamerayı kapatıyorum. Kapatmayacağım, çevireceğim. Dolabı düzenleyeceğiz beraber. Sonra gidişatı zaten
gün içerisinde hep birlikte görürüz. O zaman görüşürüz. Şuradaki dolabı hallettik. Şuradaki kaldı. Burası en can alıcı nokta. Hepsi askılı ve askıların biz normalde bütün askıların yönünü konuşamadım. Normalde askı yönünü de tek yön yapıp bütün askıları öyle asıyoruz. Bütün kıyafetleri de ona göre askılıyoruz. Şimdi biraz onunla uğraşacağız. Bu arada bana KYK şartlarında nasıl 2 dolap 2 dolabım var diye soracak olursanız da şöyle, ben yakın arkadaşımla aynı odada olduğum için kendi aramızda şöyle anlaştık. Buraya üst giyimlerimiz ve şallarımız, altta sweatshirtlerimiz, bu tarafta da pantolonlarımız ve havlu türevi eşyalarımız var. Yani böyle daha düzenli. Çünkü birbirimizin kıyafetlerini de normal hayatta kullanıyoruz. Böylesi bizim daha çok işimize geldi ve daha çok alan açıldı bize. Şimdi bu tarafı da hallediyoruz ve bitiyor. Şimdi burayı bitirdik ama ne fark ettik biliyor musunuz? Her dolabımızı katladığımızda bunu fark ediyoruz. Ne kadar yeniliğe açık kızlarız ya. Yeşil ve tonları. Lacivert girmiş buraya yanlışlıkla. Gerçi maviyi de laciverti de giyiyoruz. Burada bir beyaz. Beyazın her tonunda gömleğimiz var şurada. Burada kahverengi. Yanlışlık ama orada duruyor o da. Lacivert. Baksanıza ne kadar yeniliğe açız. Bu arada şalları da şöyle yerleştirdik. İnşallah. Bak şu turuncu gerçekten iyi ama. Ama hiç takmıyorum mesela. Olsun, renk olmuş. Bir iki kere taktım ya takmadım. Takayım diyorum, bana diyor ki olmaz. O ne? Şimdi dolaplarımızı düzenledik. İlk dolabı açıyorum. Burada yukarıda şallarımız var. Aşağıda gömleklerimiz ve ceketlerimiz mevcut. Hepsinin ne kadar farklı renkte olduğunu görmüşsünüzdür umarım. Yani şurada tişörtlerimiz var. Şurada havlularımız var ama kirliler. Şuraya da KYK'daki güvenliklerimiz hediye bırakmış. Biz hemen kullanacağız. Bu dolabı böyle kapatıyorum. Sonra burayı açıyorum. Burada yukarıda havlularımız var. Burası biraz daha boş. Burada pantolonlarımız var. En altta da sweatshirtlerimiz var. Ve burayı da kapatıyorum.